Menadi katon liak atumpang kutus. Ulun Paduka Hyang Betari. Nuhun atur Paduka Hyang Betari. Mapan anak inganika maparab tangkil mrika nang capu. Hyang Durga Dewi. Ajak pipayan apakang pertiwi. Mapan karunguh dening ana wong prapta. Wong acap-acap rituwa sritwanta. Apa mamitan yu prapta inggih. Saksana mijil. Ulun Paduka Hyang Betara. Menak inang itu tetep menanti. Balik tenang tapi. Wapanan tatu. Wani manjing mereka nangis manjing. Nanak sayang ini. Ayo, ya begitu sumana saya. Makilah-ilah putri lampah yang buta. Wipraya suci laksana. Ada dali marikanang lan ring kéné. Parangin kuwi ngandika. Lah, panena. Lah. Mak enak ada dali lawan Hyang Buta. Wonten makada. Mana kingan kana demi. Mucuk aku maring purwa. Watara Iswara Asung Kerta Anugraha. Munadi liak katumpang lima. Sweta rupanya. Atetayungan senjata bajra. Wacu rupanya maring. Ya. Hei. Ya. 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 maring jak sinja. Batara Brahma atur nugraha. Menadi katon dia katupang sia. Bang rupanya. Katetayungan senjata gada. Wasu rupanya maring hati. Iya, belaki, belaki. Mujuk aku maring pasima. Betara Mahadewa pinaka Sukrata Nugraha. Nadi katon liak atumpang pitu. Ja. Ja. Mujuk aku maring utara. Betara Wisnu Asumerta Anugraha. Rangkih! Rangkih, rangkih, tulung, tulung, sedaya puncak. Ya! Tumujuk aku maring madya. Betara Siwa asung kerta wara nugraha. Menadi katon liak atumpang kutus. Ngrangkih! Ya! Ya! Nanak! Nah, enak pada pangrehan wisisian kita ke mangkin. Wantah mangkin. Wantah mangkin. Nanak, oh, anggrang kita nang ucap. Wah, pada enak. Ya. Wotokin batur sanak bersama. Wong Pati. Alih. Rajapati. Wanaspati. Pedal. Wanaspati Raja. Pedal. Waduh, kakek aku jangan takut. Waduh, kakek aku jangan jatuh nanti. Dang Hyang Titih, Dang Hyang Ruké. Cah. Oh, aku lintang tua. Oh, semuanya takut dengan ketak. Oh, tinggal. Aku tieningan. Wah. Apa ngadep aku belum ada? Boten. Mapan anu. Bawani mulai. Kakinat ambek tanah. Lah, pangkilah. Mangké sampun maweh. Wantine kenang sawan wong rani. Majamah. Majamah aku rahé murari. Mabasma aku banyak ibarat. Masiksik. Masiksik aku galih orang. Maslimpet. Maslimpet aku basang buda wayah ngorane. Medun aku marikanang mulaning sétra. Napit aku kepuh kuangan. Ya. Betari, luah enak kali lo gitu. Luah enak peparengan. Apa? Apa? Enak pada dedali. Ya. Ya. Apa? Apa kalimat? Mawati raja. Ganapati! Wah, enak. Kebetulan bukti. Ajen kok. Kamu salah wajib. Barang kayak Ganapati! Wah. Menadi kanang Banaspati raja itu kita. Kalau makin nak. Wah, tentu aku sesang dia. Sang Sandi. Banaspati. Mapan banaspati tan alahing Durga. Mangkana juga Durga tan alahing Banaspati Raja. Lama kenak pamuliha kayangan jagat suang-suang. Pamulih. Anak. Mapan kita tos mirawa. Mapan kita tos mirawa. Makilanak tuturi lampah sira Hyang Buddha. Lampah ana sida. Wah, yang pamangkatu, anu diri.